26 Duarbagori MAC constituency keparlo Upper Rengsali polling station keparlo tomon kethe ajok ongdung ahem kanahok pon. Duarbagori keparlo Upper Rengsali polling station keparlo Langmang Tokbi arong along ongdung ahem tomon kethe pen ajok don kep ahem ke tomon chap rairai pen ajok hem kedo thai ave kesung thek tiktiklo. Lapen ke Babu Terang ahem abang ke ahem amat serup rai khangjanglo. Lapen Babu Terang asarpi aphan ke hem kebap her ajok ke kadon tong thekthedet ajok akeng amet saidelo, lasi ning keme abangphu EM Richard Tokbi aphan neravek tha pusi Langmang Tokbi arong gaonbura Khoi Tokbi pen choningri pon. Netum nungve pen anta do thai avelo, lasi EM Richard Tokbi aphan neravek tha pusi kesung kephodet Babu Terang achor ning aklong pen ning keme abangphu EM Richard Tokbi aphan choningri pon. To tangte pherangke athengno nangkepachinidun alamthe le arju pon sinang. Rongteke pen Harson Ronghang report, Time News Diphu. Hem kekli ahut hem nangkebap pon pu laso alam ahok ma? Ahok lo. Amek angse lo. Neli keng amek. Keng amek kepaklang lo. Aphan, neliphan nangkebap amek angse lo sa. Bap vek tha. Sam Tokbi. Nangli hem pen te la puru lapen la hempi ahem ta to patu ya tomo si pon lap ya lo bo. Te. Mane nangtum do thai detlo pu ya lo bo. Thai detlo. Ta. Nangli men ke puron de. Men Babu. Ladak arong ke pi arong lo? Langmang Tokbi arong. Langmang Tokbi arong. Apa arong sele, PS do di. Ri alam ke EM sir aphan em. Pini lo nangrap vek tha pulo nelitum do thai ave pen lo osomar kadokave ta jo. Hempi si ave pen lo non nelitum ta chotun chodang adim anta ave pen lo lasi. Nelitum ke nahok kedo thai avedet lo jo. Pu amatsi matha sungvot lo ya. Lasi EM sir ta nangrap vek tha alangliphan choningri lo. Choro lo, media sir atum kevang pen apot ladak direct kesung adim nangkahumri thek apot choro parpik lo. Lasi neli kepachinidunji alam ke lason lo, tudap adap apor labangso tomon thepi kevang pen ajok labangso Terang hem idon abang ke avepin lo, tomon pon pijap lo. Kedo hem ihum vet bonta alanglitum la puru an tame tomon pon pilap lo, alanglitum chotun chodang adim ta avelo lapen ajo nungve kesangji adim tame alanglitum avelo, kasiksak lo. Apotsi nangtum aphan pachini lalo, la kehai Richard Tokbi aphan tame nangli rapdun vek tha alanglitum aphan ingjinso ra, mane alanglitum aphan ingjinso ra nangli rapdun vek tha pusi nangliphan ta nelitum choningri lo. Anpar tame alanglitum ke kerap mila, alanglitum thangta ajakong avelang. Thangnat abidi ta ave apotsi alanglitum aphan nanglitum rapdun vek tha pusi neli ahin pen tame nangchoningri pidunlo. Ladak Upper Rengsali PS keparlo dak arong chuhuk, Langmang Tokbi arong. Tokbi arong si la alangtum nangdodunlo. Lasi patu apor labangso tomon thepi pen ajok tame alanglitum labangso hem an tame pon pilap apotsi, do thai avedet apotsi nangtum aphan pachinidunlo. Oh, anparta dothulang, sarpi buri aphan tame labangso hem kiru ahut alangliphan tame kebap pen ajok akeng amek saiselo. Alang tame non pu tame amoi tame chingthur la, amoi tame lason arpong kebap ma hedi. Hala amatsi la arpong bapchek amatsi amoi tame amek dolo lapen anparta tame akeng along tame amek dolo. Lasi lahai tame akesung keduk do, lasi alanglitum tangka poisa ave lapen abidi thangta ave apotsi alanglitum lasi kechelang yavar sai tame alanglitum aphan lang tha pusi neli nangchoningri pidunlo. Labangso akeng amek keso lapen amoi tame keso, lahai tame biji saline ke-en nangji ta dolo, tame alangtum tangka poisa ave apotsi la Richard Tokbi aphan tame choningri pidunlo, alanglitum aphan keparapji aphan rap vek tha pusi neli ahin pen choningri pidunlo. Lahelo neli choningri alam ke.